E a casa. Dai, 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 tranquilli, andiamo. Salta! Salta! 1 a 1! Nicolas, 2! Dai, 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 gioca! 2! Buona, buona. Oh, bene, bene, dai, raga. Oh, subito qua, eh. dai, dai. Sì, Paolo. Bona, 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 segui. Dai, dai, dai. Bona, bona. Bravo, Diego. Bona, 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 dai, anca, capo! 2, 1, 1. Dai, dai, andiamo! Dai, raga, dai, raga! Subito! Via due! Bravo, bravo! Bona! Grande Luca! fatto per Pio questo qua. Tre informazioni. Oh, dai, adesso andiamo! Vinga! Paolo, sei davanti! Paolo, sei davanti! P6, dai, sei in tre! Dai, dai, oh, sei in tre, Lori! C'è la formazione! Lori, vai là! Dai, dai, andiamo! Sì. Dai, gambe! Andiamo, andiamo! Dai, Gabi, dai, Gabi! Destra! Sì, vai! Andiamo, dai, ancora, Gabi! Andiamo, andiamo! No paura, no paura, dai! Dai, dai, vai, dai. Dai, ok? Dai. Alta, alta, gestisi. Dai, ci siamo! Dai, dai! Dai, dai, Diego! Dai, Diego! Dai, dai! Salto! Dai, Diego! Lotta! Dai, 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 dai! Dai, dai! Lotta! La lege in seconda. No, Paolo, no, no. Oh, dai, Nico. Adesso! Lotta! Dai, dai, andiamo! Dai, dai, oh! Adesso! Dai, Paolo! Dai, Paolo! L'ha detto Nicolas, non ho capito. L'è tocata? Questo, dai, forza! Che personaggio! Dai, sveglia adesso, non molliamo. Oh, Paolo, come in allenamento, 8 L'importante è che Dai, andiamo! Dai, animo! Dai, buono, buono, dai. Eccolo. E noi, eh? Dai, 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 adesso andiamo! Aspetta! Ma si isola lui quando fa così. Si isola del resto del mondo. Oh, dai, un altro poco! Parlegi prima! Vai, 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 andiamo, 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 andiamo. Dai, dai, Joe! Adesso Joe! A muro qua! In prima, eh! Dai, dai, oh! Dai, ancora, ancora! Oh, siamo lì, dai! Ben brutto! Ora! Vai adesso! Dai che sì, che sì! Oh, dai, Lori! Vai, Lori! Di solito lei che fa. Sì, sì. Dai, dai, dai! Dai, adesso, subito, testa! Arbitro, arbitro, arbitro! Lotta! Dai, dai! Ci dà una calmata. La prossima è la prima. Perché porca troia, sono più, ok? Dai, dai! Dai, dai, dai! Paolo! Dai, dai, dai! Vai, vai, andiamo, dai! Dai, ora! Bene. Vediamo adesso. Palegi in secondo, 83. Dai, dai, dai! Dai, dai, adesso! Dai, oh! Dai, dai, dai! Dai adesso, dai, andiamo! Dai! Dai, dai, dai! Dai, dai, dai! 20 secondi! Ospina, bene! Bene, Michele! Salta! Luca!